Innuttaasut nunatsinni politikerinut tatiginninnerat appasippoq. Transparency International Greenlandimit misissuinerup takutippaa innuttaasut 50 procentiisa Naalakkersuisut tatiginngikkaat imaluunniit annikitsuinnarmik tatigigigaat. Nalunngilaa ajunngitsumik anguniagaqarlutik suliaqartartut. Kisianni qineqqusaaleraangata isumaqarpunga neriorsuivallaalaarsinnaasartut qinertikkusuinnarlutik. Upernaviup nunaqarfiini ajoqissaaleqineq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Inatsisartunullu qinersinissamut atatillugu KNR-ip Sisimiuniit qinersisartunik ataatsimiissitsinissaa pillugu qilanaartuusiissalluta. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Innuttaasut nunatsinni politikerinut tatiginninnerat appasippoq. Misissuinermi nutaami aperisat affaat Naalakkersuisut tatiginagit akipput. Ilimmarfimmilu naapitatta ilaat isumaqarput oqarluartaaginnarneq tatiginninnermik pilersitsineq ajortoq. Transparency International Greenlandimiit misissuinerup takutippaa innuttaasut 50 procentiisa Naalakkersuisut tatiginngikkaat imaluunniit annikitsuinnarmik tatigigaat. Akissuteqartullu 46 procentiisa Inatsisartuni politikerit tatiginngikkaat imaluunniit annikitsuinnarmik tatigigaat takutippaa. Ilimmarfimmilu naapitatta ilaat politikerit neriorsuivallaartartut isumaqarpoq. Nalunngilaa ajunngitsumik anguniagaqarlutik suliaqartartut. Kisianni qineqqusaaleraangata isumaqarpunga neriorsuivallaalaarsinnaasartut tassa qinertikkusuinnarlutik. Soorunami isumaga torrattaraluarput kisianni ilaatigut neriorsuutai ilumoorsaarpallaartutut isiginnaarpakka. Ilimmarfimmilu naapitarput alla isumaqarpoq tatiginninneq namminermiittoq. Taava imaanngilaq politikerit tatiginassusaat nammineerluni politikerit aqukkaat. Uanga nammineq aquinnarpara naatsorsuuteqarsimaguma, naatsorsuutigisakkalu naammassineqarsimappata. Nammineerlunga nalilissavara qanoq issanersoq tatiginninnera. Transparency International Greenlandip misissuinerani akissuteqartut inuusunnerpaat tatiginninnerusut misissuinermi takutinneqarpoq. Ukioqqortusiartornerlu malillugu tatiginninneq appariartorluni. Neriorsuutaasartullu ilaat ukiunut sisamanut qinigaaffiup atuunneranut annertuallaartartut qulutaq isumaqarpoq. Ukiut sisamanut qineqqusaartarput. Taakkualu ukiut sisamat iluanni sanilliussagaanni angorusutaat taakkua isumanni neriorsuutit amerlasuut ilumoorsaarpallaarneq ajorput. Juaannali isumaqarpoq oqarluartaarnerit tatiginassutsimut qaffassaataaneq ajortut. Soorunami ilai naatsorsuutigisinnaanngilakka oqaannarpata taanna neriorsuutigalugu. Taava soorunami uanga nammineq ilisimassutsinniippoq sunaana tatiginassuseq. Ilai aamma oqaluttuartaramik soorunami oqartariaqaramik. Taava kisianni imaanngilaq taamatut oqarluartaarnerit tatiginnissutsimut qaffassaataasut. Inuillu politikerinik tatiginninnerulissappata qanoq iliortoqarsinnaanersoq aperigama ima akipput. Tatiginninnermi pilersitsineq politikerimiiginnannginnami kisianni aamma inummiikkami nammineq. Taamaattumik inuk kialuunniit tatiginninneq imaat annerulersissaguniuk namminerminut taavalu politikerimut uttuuteqartariaqassaaq. Uanga isumaga taamaappoq. Kikkut tamarmik isumaqartussaapput. Tassa akerliusoqartillugu tassa tatiginnissaa. Kikkut tamarmik isumaqatigiippata akerliusoqarnanilu taanna tatiginarpallaanngilaq. Nunatsinni innuttaasut 700 sumiiffinni assigiinngitsuneersut, tassa nunaqarfinneersut illoqarfinneersullu ukiui assigiinngiiaartut Transparency International Greenlandip 2020 naanerani misissuinerani peqataapput. Nunatsinni Sulisitsisut Peqatigiiffianni GE-mi akiliinerpaasartoq Royal Greenland ilaasortaajunnaarpoq. Sermitsiaq Naggat AG taama ullumi allaaserisaqarpoq. Pisassiissutaasartut isumaqatigiinngissutaanerat pissutigalugu Royal Greenlandip pisortaanerata Michael Thinghusip Kalaallit Nunaanni suliffeqarfiit annersaat 2000-it sinnerlugit sulisulik Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Peqatigiiffianni GE-mit ilaasortaajunnaarsippaat. Nungusaataanngitsumik aalisartoqarnissaa isumaqatigiiffigaarput. Pisassiissutilli pillugit assigiinngitsunik isumaqarpugut. Isumaga malillugu GE tamassumunnga atatillugu apeqqusiisartussaanngikkaluarpoq. Tassani isummat assigiinngitsuunerat aamma peqatigiiffiup suliassanik ataatsimoorfiusinnaasunik suliaqartussaanera pissutigalugu Royal Greenlandip pisortaanera Sermitsiaq Naggat AG-mut oqarpoq. GE-mit ilaasortaajunnaarneq corona pillugu sipaarniarnissamik pissuteqanngitsoq Michael Thinghus aamma oqarpoq. Ullumi ulloq tassaavoq tuberkulosip akiorniarneranut Naalagaaffiit Peqatigiit ullorititaa. Tamannalu Nuummi Katuami malunnartinneqarpoq. Nunatsinni sakialluummik napparsimasoqartarunnaassappat inuiaqatigiinni naligiinnginneq pillugu ataavartumik suliniuteqartoqartariaqartoq nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen oqarpoq. Nunatsinni inuit sisamaagaangata ataaseq tuberkulosemik ersiuteqanngitsumik tunillatsissimasarpoq. Nunani avannarlerni inuit procentinngorlugit ikittuinnaat tunillatsissimasarlutik. Kisitsisillu allanngortinneqassappata sivisuumik tamanna sulissutigineqartariaqartoq Henrik L. Hansen oqarpoq. Sivisuumik sulissutigineqartariaqarpoq. Allanngussappat iliuuserineqartariaqartut amerlapput. Inuiaqatigiinni naligiinnginneq pissutaaqataasorujussuuvoq. Inuttut atukkat tuberkulosemik tunillatsissinnaanermut apeqqutaasorujussuupput. Inuiaqatigiinni naligiinnginneq pillugu ataavartumik sulissuteqartoqartariaqarpoq, Henrik L. Hansen oqarpoq. Narsarmiut angutit marluk arnarlu ataaseq sapaatip akunnerata siuliani umiatsiamik Narsamiit Qaqortumukartillutik ajunaarnerat narsarmiut aliasuutigisorujussuuaat. Ajunaartummi pingasut nunaqqatiminnut inussiarnersuummata pisoq narsarmiut sakkortunaarsimagaat narsarmiut ilaat oqaluttuarpoq. Tamanna pillugu Kommune Kujalleq sakkortuumik nalaataqartunut oqaloqatigiinnittartunik piareersimatitaqarpoq. Illerfiit pingasut ippassaq Qaqortumiit Narsamut apuunneqarmata narsarmiorpaaluit najuuttut assini ukunani takuneqarsinnaapput. Narsarmiummi ulluni makkunani aliasupput. Attartinneqaaq assut. Pikkunaqaaq. Qanitulluunniit iluamik nassuiaqimmat naatitaarpara. Qanoq iluamik qanoq misiginerlugit sakkortulaarnermi. Angutit marluk arnarlu 30 40 missaanik ukiullit sisamanngormat Narsamiit Qaqortumukarlutik apuutinngimmata aqaguani tallimanngornermi ujaarineqalerput. Arnap angutillu timaat tallimanngormat immami ajunaarsimasut nassaarineqarput, pingajuallu aqaguani aamma nassaarineqarluni. Soorunami oqiliallaqaanga timaat tamarmik nassaarineqarlutik apuunneqarsinnaanerat taanna assut neriuuteqarfigigakku tamarmik nassaarinissaat taava qujanartukuluuvoq taanna maanga apuunerit taamannallu nunaqqatigiitsigimmi imaannaanngeqigami sunniineq assigiinngitsunut. Narsarmi inuttaarsuunngimmat ajunaartut aamma nunaqqataasa ilisarisimalluarpaat. Illoqarfimmi naapiinnarlugit inuit uku saamasiigami qungujulaartut illarimatuut quiasaarequsuttut taamani ilaa soorunami pinngitsoornatik nunaqqatigiinni aamma sunniuteqartukuluusaqaaq. Pisoq sakkortummat Kommune Kujalleq oqaloqatiginnilluni ikiuigasuartartunik iloqutaasunut ikinngutaasunullu ikiuigasuarnissamik piareersimatitaqarpoq. Tassa pisarnittut taakkua ingerlatinniavillutik aallartipput, ikiuisuartartut. Tarnikkut. Sakkortuumik pisoqartillugu ikiuisuartartut taakku ingerlatinnerlutik aallartipput. Sakkortuumik pisoqartillugu kommunimi inunnik isumaginnittoqarfimmiit tarnikkut ikiuigasuartartut Kommune Kujallermi aamma atorluarneqartarsimapput. Aap, qujanartumik taanna atorluarneqartarpoq, aamma taanna iluarpoq, tunniunneqartarpoq tigulluarneqartarmat. Aamma ilaqutaasunut immaqa qanigisaasunut taakku periarfissat tunniunneqartut taakkua atorluartarnissaat aamma kissaatiginartukuluuvoq. Sakkortuumimmi pisoqartillugu tarnikkut ikiuigasuarsinnaasunik oqaloqateqartarnissaq aamma pisariaqartinneqartarsimavoq. Aap, ilaqutaasut qanigisaasut kammalaataasullu taakkuusarput eqqartinnerpaasartut, aammali taakkuusarput ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisartut. Narsarmiut aamma ilaqutaasunut ikinngutaasunullu misiginneqatiginnipput. Misiginneqataaneq takutillugu taamanna. Ilaqutaasunut aamma nukitsiallanneq taasaqigami. Narsap eqqaani ajunaartut umiatsiaat aamma nassaarineqareerpoq. Siuatigullu putusimammat ikkarlummut imaluunniit sikumut aporsimasinnaanerat politiinit ilimagineqarpoq. Upernaviup pigisaani nunaqarfiit affaat ajoqeqanngillat pattattoqaratillu. Ajoqinngortut naammassigaangamik nunagisaminnut utertussaanerat aamma nunaqarfinnut illoqarfinnulluunniit allanut nuunnerminni akiliuneqartannginnerat ajoqissaaleqinerup tunngavigigaa Avannaani provstip Marianne Platou Olsenip nassuiaatigaa. Ilagiinni ajornartorsiutit ilageeqarnermut naalakkersuisunngortussap eqqumaffigilerumaarai Marianne Platou Olsenip neriuutigaa. Pattattoqarluni ajoqeqarlunilu naalagiarneq tamanna illoqarfinni nunaqarfiillu ilaanni nalinginnaasuuvoq. Upernaviup nunaqarfii qulingiluaapput, taakkunani affai ajoqeqarnatillu pattattoqanngillat. Tamannalu Upernaviup pigisaani Aapilattumeersup Marianne Christensenip allanngortittariaqarsorivaa. Isumaqarpunga ajoqit amigaataavigissaartut nunaqarfinni. Upernaviup qulaaluani nunaqarfeqarpoq. Ilaa ajoqeqarpoq, ilaa ajoqeqanngillat. Aapilattoq 149-nik 2020-mi innuttaqarpoq. Nunaqarfik ajoqeqarallarpoq. Ajoqi soraarninngoreeraluarluni suli pisinnaagami nunaqarfimmi ajoqiullunilu pattattuuvoq. Uanga ajoqipput nassorilersinnaavara pikkaantsassuunga pattittarput aamma. Taanna suliinnaatsagaluarpoq sussaqanngilagut allamut. Tamannali Avannaani provstimiit ilisarineqarluinnarpoq. Upernaviup nunaqarfiit qulingiluaasut affaata missaa ajoqeqanngillat pattattoqaratillu. Ajoqit ilinniareeraangamik nunagisaminnut utertarnissaat ilageeqarnermut inatsimmi allaqqavoq. Ajoqilu sumiiffimmi allami ajoqinngorniaruni nuunissamut akiliunneqarneq ajorpoq. Taanna inatsit allanngortinneqanngippat ajoqissaaleqineq annertusigaluttuinnarsinnaavoq. Nunaqarfiit allaanni arlaanninngaanniit aggeruni atuariartorluni naammassivunik nunaqarfimminut utertariaqarpoq. Imaassinnaanngilaq toqqakkami nunamminut ajoqinngorusukkami ajoqinngortoq. Ajoqinngorniat ukioq kingulleq ilinniarnertik aallartippaat, taakkua ukiut marluk qaangiuppata naammassigunik illoqarfigisaminnut nunaqarfigisaminnulluunniit uteqqissapput. Upernaviullu pigisaani Tasiusamut saariarutta taakkua pattattoqanngillat. Pattattoqarani kuisitsinerit, ilisinerit, juullimi naalagiarnerit ilaatigut ingerlanneqartarput. Kisianni pattattoqanngilagut. Annami sapaassuarni, sapaassuaq eqqarsaatigalugit taanna maqaasinarpoq. Tasiusami oqaluffik 1951-imi sananeqarpoq. Oqoqarsinnaaneranillu misissuisoqarnissaa Lea Nielsen Olsvigip aamma noqqaassutigaa. Aapilattuni Tasiusamilu maalaarutigineqartut provstimiit paasilluarneqarsinnaapput. Paasilluakutsukutsoorsinnaavakka. Aamma neriuutigiinnarsinnaavarput ilageeqarnermut naalakkersuisunngorumaartussat eqqumaffiginerussagaa pingaartillugillu ilagiinni atukkagut aamma soqutigisarisussaassagamigit. Amigaatigineqartut pattattut ajoqit oqaluffiit suliassartassai. Tamakkua neriuppunga naalakkersuisunngorumaartut tamakkua ilungersuutigisarumaaraat. Upernavimmi nunaqarfiinilu tamani ilagiinnut qinigassanngortittut katillutik 24-upput, Aappilattumi sisamat Tasiusamilu ataaseq. Egyptenimi umiarsuit aqqutigisartagaanni Suez Kanalimi umiarsuarujussuaq containerpassuarnik usilik Ever Given ikkarlikkaluarmat ullaaq manna uivertoqarpoq. Umiarsuup ikkarlinnermini Suez Kanalip ilarujussua uani takusinnaasatsitut assersulerpaa aqqutigineqarsinnaasorlu matuneqarallarpoq. Umiarsuit containerinik usisartut 1000-ilikkaat ullormut Suez Kanalikkoorsinnaasarput, taakkulu aqqutissaqartikkumallugit utaqqiisaagallartumik aqqutissamik ammaasoqarpoq. Ever Given 200.000 tonsinik oqimaassuseqarpoq, 400 meteritut takitigaluni containerinillu 20.000-init ikinnerunngitsunik useqarsinnaalluni. Uumasuaqqanik assigisaannillu quilertagisaqaruit maanna sammiligarput isiginnaanngikkukku immaqa pitsaaneruvoq. Australiamimi nunap immikkoortuani New South Walesimi qarsutsisoqarnerani qarsutsineq kisiat naalliutiginngilaat. Kintilla Creekimi najugallit ilaat Matt Lowenfors qarsutsinerup saniatigut kissaatiginngisaminik pulaartorpassuaqarpoq. Tassa Asiappassuit qarsutsinermit qimagunniarlutik ungaluanukarasimagamik. Probably 3 days ago they started to come in towards the house. Ullut pingasut matuma siorna illutsinnut isaasoqalerpoq, ippassarlu ungalutsinnut pisoqarluni. Maanna tassa amerlasoorpassuanngorlutik maanga katersuussimapput. Islandimi qaqqaq illoqarfiup pingaarnersaata Reykjavikip ungasinngisaani innermik anitsisoq qanillattorsinnaajunnaarlugu matuneqaraluartoq politiit maanna ammaqqippaat. Silap atoruminarnerulernera ammaaseqqinnermik pissutaasoq Islandimi nutaarsiassaqartigivup Iceland Monitorip taama allaaserivaa. Innermik anitsisoqarnerani kassianiasut pitsaanerusumik uuttortarneqarsinnaaneri sulissutigineqartoq Islandimi innuttaasut illersornissaannut naalakkersuisoqarfimmiit taama paasissutissiipput. Sumiiffimmilu silaannaq ajorseriassagaluarpat politiit aarlerisaariumaarput. Maanna allarluinnarmut, tassa Sisimiunut saassaagut. Inatsisartunut qinersisoqarnissaanut atatillugu KNR-ip aaqqissugaanik qinersisartunik ataatsimiisitsineq Sisimiuni TV-kkut raatiukkullu tassuugu toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Suleqaterput Malu Pedersen maanna attaveqarfigaarput. Malu, kulturip illorsuani Taseralimmi tassuugu aallakaatitsissaasi, tassanilu Inatsisartunut qinersinissamut tunngasunik sammisaqartussaavusi. Innuttaasut apeqqutaat ilaatigut sammisussaavasi, apeqqutit sumut tunngassuteqarneruppat? Tassa apeqqutinik pissarsinikuuvunga ilaatigut Facebookimi quppernitsinni, tassali ilaannikkut taakkua tikittussaassavagut, ilaatigut uunga tunngassapput nunatta karsianut isaatitsivissat suusinnaanersut, kiisalu aamma imigassamut inatsit taanna aamma ilaatigut tikinneqarumaarpoq unnummut. Kisianni aamma soorunalimi maani Taseralimmi najuuttut aamma apeqquteqarnissaminnut periarfissaqarumaarput, taakkulu aamma tassa ingerlakkumaarpagut. Aallakaatitsivissinnut kulturip illorsuanut Taseralimmut isersinnaasut killeqarput, isernissamut billetsit nunguppat? Tassa 90 isersinnaanikuupput, takusinnaassutillu maani inoqaaluttupilussuuvoq, taamaammat oqarsinnaavugut, tassa manna Taseralik ulikkaaqqavoq, TV-kkut, Sisimiuniittut TV-kkut malinnaaginnartariaqassapput. Malu, qujanaq qilanaartuusilaarsinnaagavit. Aap, tassa Malu qilanaartuusereerpoq, qujanassusia. Ja. Qanorooq naanialissavarput, Sisimiuni qinersisartunit ataatsimiisitsineq tassuugu toqqaannartumik aallakaatinneqannginnerani silamik ilimasaarut Inunnguaq Larsenimit saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.